tini kaisa apps to kha norok ni bagoi norok joto no sai mano TikTok te Likee video no boddo khlai mani tini ang ketal tukha India ni apps abong kha Roposo apps norok abono download khladi te use khladi Likee te TikTok ni slai pano kaham abo tabo ketal phaimani norok abono download khladi ang video ni description o ririkha norok abono download khladi nok naidi boy ke ang down khlai te boy ke install khlai te boy ke login khlai nok jotro naidi video no install khlai di install tongkha te kaisa kok norok an video naidi te subscribe khlai di te bell icon chine di asung no nong bagoi te mo naidi bwskang ang boy ke login khlai norok nai simi tongdi video no download ngoi tongo ngoi ko tong ko te kicha norok nai simi tongdi video no norok jokno saimano abus thanayo kaisa video upload khlaike ang diba video ni abo to download khaike to te abono opening khainani video editing khai to le internet naiya abo jodi no jodi bachi dine hikai o apps no boddo khlaiya keno o apps no download khlaiya konoi tam khlainani bini setting go thanga konoi mobile setting go thanga konoi bini data connect mani abono boddo khlai di ngeno abo te nosto lak jodi automatic jodi net jodi connect thanga waise nosto thanai ben thanai te choli gra abono amhai ke khlai jam besama hai no video nai te kaisa ang phaso upload khlai kya diba video ni tiye no abono nai di no semanai tebo noni boy ketal video tu jamai tongo semanro 59 ta apps no boddo khlai kya ostoste khlai tongo opening khlai kya apps no masuk tabuto language select khlai di phone number di tabo automatic OTP phajai OTP tam phe da tam sule ba sidu no kano support khlai di te ani KOKBOROK technical channel subscribe khlai ta ko reset logo phaya ba OTP OTP ta phaya dokha ta song lekha no nice mitongdi OTP tam sule tongkha ang te se phone number nai Jio ni ban phaya tabo ang BHNL number nai tamo hok thukai hine dia phaya to khasira phakya no nine mongri de তারপর বছর যদি 25 তারপর মেল ফিমেল যদি
Berapa terus jadi kalau klik lagi language lagi video ni language lagi Hindi na Khlai ka dapat nagsali ka iko kaham no may manay mo ke no comments भी Khlai दिया no हम लोग बहुत videos नाम नहीं comments भी Khlai दिया no no मी बहुत videos नाम नहीं ang asung no tini ni bagai no ano support Khlai dia asung no dan video naik tu ni technical video naik te share Khlai di asung no jika hampai